Xas kkseɣ akka akk ciṭ n leḥcic. Ihi tura d ifer n tzizwit, ad tt-id. Ad tt-id. Hati, wagi d nneɛneɛ. Ad s-t-id-kkseɣ akka akken ad d-iṭṭerḍeq. Ur tqellaɛeḍ ara d aneqlaw, hati. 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 Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ass-agi wwiɣ-awen-d la recette n uɣrum n lebṣel neɣ leḥway, yeɛni dima i tt-id-iswejden yid-wen, ḍefret-d neɣ ad tt-id-twalim ncallah. Tura ad tɛeddim ad txedmem lebṣel, ad tekkes si tebḥirt. Anta? Neqqi ɣer kulli, hati. Tura zemren ad xedmen lebṣel, i t-id-ɛawden n tiɣi. Tura ma tesɛiḍ di tebḥirt, d win axir, d win i yeẓiden. Ma tesɛiḍ lebṣel di tebḥirt-ik. Ama ulac, yeɛni yettnuzu kullec. Nneɛneɛ, nneɛneɛ kkseɣ-tt si tebḥirt, kkseɣ-d ifer n tzizwit, cwiya lmeɛdnus, cwiya lkesbar, ad s-ten-txelṭeḍ akk. Après, nekkni nettezzi-d deg umehraz. Tura mi tekfa akkagi yemma lebṣel-nni, terna thegga-d wagi leḥcic n ccerba d lkesbar, tameqqut, ki tnuzu-d. Tameqqut daɣen i wagi d nneɛneɛ i tekkes yemma wagi, ḥaca. Nnan-d tameqqut n nneɛneɛ normal, wagi d lmeɛdnus, daɣen tameqqut, nuɣ-d daɣen tameqqut n frigo, akked wagi d ifer n tzizwit nekkes-it si tebḥirt. Tura dagi, ur tezmirem ara kan ad terrem lkrafeẓ si lɛin. Neɣ tzemreḍ ad tesserceḍ tassemt. Ad yibni. Zik ttarran-as tassemt taqdimt. Ad tt-txelṭeḍ di teḥbult-nni ad tt-teggeḍ, ma tura ur tt-ttarran ara. Kksen-tt. Tura nebdu hi besmillah, qbih nebbi akk d imecṭaḥ, umbeɛd ad nemmiksi daxel. Zik deg umehraz. Zik d amehraz ad tebbiḍ am akken ad gezmeḍ taɣeddiwt, ad t-id-ddmeḍ ad teddzeḍ deg umehraz. Tura lḥemdullah, atan illa ttawil, illa win swayes ẓẓaden, lḥemdullah. Tura nebdu hi besmillah. Tura ad nezwir si nneɛneɛ-agi, ad s-nekkes akk akka la tige-agi. Ad nernu akk leḥcawec-agi kif kif. Anta wagi si tebḥirt, arqaq. Kan i d-iṭṭerḍeq. Laqed ur nesɛi ara nneɛneɛ. D aman i ixuṣṣen, ur d-iwiten waman. Tata kulci ad ikuffet. Wigi qqaren-as aɣrum n leḥwayem neɣ n lebṣel? Kul yiwen amek i s-iqqar, acu ɛni? Aɣrum n lebṣel, aɣrum di leḥwal. I yesɛa isem. Ccɣel n bibras, i bibras, mačči acu bibras ur s-tettarraḍ ara lmeɛdnus. Bibras ad s-terreḍ kan ayen akk nneɛneɛ akked frigo. Llan wigad iḥemmlen ticcert, ssedduyen-as ticcert i bibras. Llan wigad ur tt-nḥemmel ara. Adeɣrem-agi n leḥwal ur s-ttarraɣ ara ayen. Isem-is ur s-ttarraɣ ara ticcert. Ticcert. D lexdiɛt taqdimt, at zik. Ma tesseṭṭeḍ ad d-ittriḥ mbaɛid si lexdiɛt. Ur tt-nettarra ara. Tura nkemmel yakk akkagi, ama yegguni kif kif, ata. Akka yakk ad t-nḥucc. Ama ad tḥuccuḍ asgen. Hata s-nekkes akk lwerq-agi. Anda akka yeqqaq-agi, ma d bu teknu. Ma d lmeɛdnus, ad s-nekkes kan akka wigi yeqquren, ma d wagi ad ten-negzem umbeɛd s lmus akked lebṣel. Kif kif leḥcic n ccerba, tesɛiḍ kan nneɛneɛ akked figwi, ad s-nekkes akka lwerq-agi. Wagi d figwi. Anda llan waman imɣi meqqer, nekkni ur nesway ara. Nettraǧu kan igenni ad aɣ-d-iɣit, kulci ad d-imɣi. Wa d ifer tzizwit-agi a yemma, s-nekkes kan ifer-agi. Ih, xas tleqqaqt meɛna akka. S-nekkes wagi. Ih, s-nekkes wagi. Bac ma ad teččeḍ deg uɣrum, ur d-itteddu ara d aquran. Hati. Wa d rriḥa-s. Tagi tteẓẓun-tt wigad yesɛan tiɣrasin. Wigad yesɛan tiɣrasin, dɣa neqqar-as si zik ifer tzizwit. Umi telha dɣa? D mačči tantani. Même win ur neggan ara, ma tesfeḍ ifer tzizwit, tesgan. Aya. Acḥal i tt-id-iṭṭalaben. Nekk s umger-itt sḥuccuɣ, xeddmeɣ-tt meqqret, ccɣel meyya. Akka d akari i tt-xedmeɣ. Seg i d-nnan telha i yiḍes, dɣa xeddmeɣ ayen din deg-s. Yerna tettaɣ bihfih, ad teẓẓuḍ aẓar-is, ad texdem, ad taɣ ɣef ddunit. Nneɛneɛ, nneɛneɛ yesgan. Wigad umi iruḥ yiḍes. Tura ma d yeḥcic-nni, tura win ɛan nefra-t nekfa-t, ma d yeḥcic-agi ad t-id-nebbi akkagi. Aṭa tebbim d amecṭuḥ kan ad nɛawen lɛecwar-nneɣ ma yaẓ-d. Hatan. Deg d lkusber, ma d lmeɛdnus nettekkes-as asɣar-nni. Ileɣ, mačči d asɣar, ileɣ-is. Ileɣ-is i s-qqareɣ. Ihi, ihi, a yemma, ṣaḥiti. Neqḍi aqagi kan. Yimi ki ttebbin akk akken leḥcawec amek i d-ttriḥin ack-iten. Xelṭ rriḥa n lfigu. Ad nerr ɣer-s lefṣi. Lefṣi-nni, tagi d amectiṭuḥ. Ad nerr lefṣi, lefṣi. Ad teddu akk ifer. Teddu ifer. Zik msakit imi ad tcuḥḥun i tberẓa. Di ferra truḥeḍ ad d-tebbiḍ, ad k-ttɛemmiden ula deg taberk, taberẓa. Di ferra-agi kan i ttgen d aɣrum. Tura, lḥemdullah, atan yella ad d-nessaɣ ad nteẓẓu. Akka, wagi ad teqleɛ. Ad d-kbiɣ akka nekk s unegzum, xaṭer yemma d afus-is. Hata. Dihin, bit akka d amecṭuḥ, xaṭer tura tennuẓ. Voilà. Tura akka mi negzem akk akkagi ifṣin akkagi, leḥcic-nni ha nebbi-t d amecṭuḥ, daɣen ifer-nni akk nexdem-it da, tura nebda nemẓaḍ. Acu ur nemẓaḍ ara mliḥ. Tura d wayen yeɛni. Ata bismillah. D nebdu s yifṣi-agi. Zik deg umehraz, anaɣ akka? Zik deg umehraz i ten-teddez. Ad nbedd akka d amecṭuḥ, ad neddez deg umehras. Ma tura, lḥemdullah, atan yella ttawil. Ma amek i teqqareḍ-as, atan di lǧefna. Zik daɣen, asmi akka, win ur nesɛi ara amehras, ad yeddem tawdect, iẓra-nni n wasif. Ad t-id-teqqas-igi. Ad tessirdeḍ, ala, ad teddmeḍ lǧefna n usɣar, ad teddzeḍ yis. Win ur nesɛi ara amehras. Merci Ṛebbi, sɛan amehras. Ad ciṭ. Ilaq ara ad teẓḍem ad d-iffeɣ am la purée, hein. Ilaq ad tɣeflem fell-as. Akka barka. Akka. Wayen ɣid ara mliḥ akka i yelha. Sɛan ciṭ-nni neɣ barka? Ala barka, barka. Di tinqed umehraz akka. Ad nesmir direct تاع الجفنة. Voilà. Ad nkemmel yakk la quantité-agi. Yelha. Wagi d lmeɛdnus akked lkesber. Tura mi nekfa kiki neẓḍa irkelli, tura xelḍet ayen ad txelḍeḍ bien. Ad tmuqel ma yella yedda-d isem-is. Win ur neẓḍa ara. Ida, ida ur neẓḍa ara. Ad t-tekksem, sinon xelṭet akk akka. Ad s-terr kan cwiya n lmelḥ d zzit, umbeɛd ad tefreq. Tma tekkes kan lqis uma d arawren, lqis tḥemmel. Ḥaǧa mdaɣ ihi kini zzit. Ad s-nerr akka cwiya lmelḥ. Ɛerḍet-tt, mi txelḍem, ɛerḍet-tt, ad s-tkemmel leḥna messus. Xaṛ ad yemsus, wala d yemma ara ḥekmen. Dagi s-nerr zzit tmurt. Voilà. Aɣrum-agi iḥemmel zzit. Ad s-nerr anwayi, ad s-nerr umbeɛd. Ilaq ad txelṭem bien kan tekcem zzit-nni yakk daxel. Ɣas ad s-nernu ma ad ikkes, llan wigad i s-ittarran ma yewweḍ akken i d-sisiɣ. Tura ad nefreq akka yiwet, nxeddem ara akk ɣef tikkelt, ad nekkes cwiya ar da. Ad teffɣent snat teḥbuyin, voilà. Tura wagi, ad as-nettarra cwiya n wuren. Dima txelleḍ, nekk ad ttarraɣ awren. Ama yemya yuɣal d taḥbult, xaṭer aɣrum-agi ur s-nettarra ara aman. Ama d awren, sxedmet la moyenne. Netta, mačči la fine. Ɛerfin yemma ma d ibuku. Mazal ciṭuḥ. Neɣra n bibras. Tekkes-d wigi neɣ da? Neɣra n bibras, swaswa hata. Aḥbes tura. Nruḥ. Rriḥa-agi amek ad tettraḥ. Taẓidt. Kan ciṭṭaḥ, cwiṭ. Voilà. Ixuṣṣ-iyi cwiṭ n waman. Ciṭṭaḥ kan. Mbeɛd i d-rriɣ zzit ukessar. Ccɣel am waḍu, ad s-d-rnuɣ ciṭṭaḥ. Ad kan akka ciṭṭaḥ n zzit neɣ awi. Sɛiḍ akka ciṭṭaḥ n zzit. Sɛiɣ ciṭ n zzit akken yettanṭaḍ ara, ma. Ha, ha, tura ur yettanṭaḍ ara. Ha. Mi tewwit cwiya d aɛeqqa. Nekk ara zuzurent. Tura dagi ad tt-tebbi ma d tirbaɛtin, umbeɛd daɣen ad s-nkemmel deg ṭṭerqa. Armi tekfa akkagi yemma anegzum-nsent, ad d-tenqes cwiya ar dagi, akken i daɣen s-tɛawed i teddu. Xemmem a Ḥaǧi, mi d-tella twaḍa. Di-teddu. Iha, di-teddu. Akkagi mi t-tegzem, nekkni daɣen i nettɛawad as-tent-tewwit, ḥmi d tirqaqin. Tura wren akken i wen-d-nniɣ, kul yiwen amek i t-iḥemmel, wa iḥemmel ad isemmed deg-s tawrent, wa iḥemmel d leḥcic kan. D tirqaqin. Bḥal ad uzmen. Yettanṭaḍ. Ad tcuf. Voilà, hada lmaɛwan, akken ad t-id-nsellek. Tzemrem ad txedmem les coupe-pâtes, akken ad tesqeɛdem akk iran-agi. Kmi nḥemmel-it d arqaq. Ihi akka ihi? Akken dqiqa ad yeww. Ur d-itteffeɣ ara d azegzaw. Ma tewweḍ mliḥ ad yeww, tiwwin kan yelhan d ayagi kan. Ha. Aki d tamecṭuḥt acki. Ma twayem ur tettanṭaḍ akka di lqaz, ur tceṭṭaḥ qewren. Zzit, zzit ur ttanṭaḍ ara. Yeɛni noyer di lǧefna, parce que le potager, c'est mieux. Atta. ديري هكاك. سكنتك. هيا. Voilà, tagi yina mniɣ. Tura mi yeḥma kiki uḍajin, ad nebda nessewway. Ilaq deg uferraḥ n wakal. Wagi nniḍen nesseḥraq-it. Ferraḥ n wuzzal. Tagi d rriḥa ẓidan-agi. Awi tura zzit, awi-d aḍebsi. Newweḍ ar taggara la vidéo, aɣrum-nneɣ ata yewjed, ur tettut ara kan s les j'aime, l'abonné, à la prochaine vidéo, inchallah. Bismillah. Aski.